Hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua nō te mea, mau taime ʻoaʻoa tātou ʻia paraparau nei i niʻa i tāna ra parau. Tō Tahiti, tō te mau motu, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana nā roto i teie mau rāveʻa. E, mai te peu tei niʻa ʻoutou i tā ʻoutou mau raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tei roto i te pereʻoʻo, tei roto ānei paha i te fare maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, te vāhi tei reira ʻoutou e tē faʻaroʻo tāmau mai ra ʻoutou i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie taime paraparauraʻa. Tō Pōrīnetia, tō te ara, te mau vāhi e roʻohia atu te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e haʻamāuruuru tātou i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i te itoito nō tō tātou tino, te aho nō tō tātou tino, e haʻamaitaʻihia te mau feiā e faʻanaho ra mai ia taeaʻe Mauna i tā tātou haʻapurororaʻa. I teie mahana, tē vai ra tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia ora ʻoe, ʻia ora na ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi tuahine Clarita, ʻia ora na maitaʻi tātou pāʻatoʻa, tātou pāʻatoʻa paʻi i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa tātou e fārerei nei i teie mahana, e faʻatae atoʻa ra tātou i te tāpaʻo nō te aroha, i te huiraʻatira taʻatoʻa nō Pōrīnetia, e tae noa atu i te feiā e faʻatere nei, i te pae faʻaroʻo, i te pae poritita atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou, ʻia ʻoaʻoa maitaʻi tātou i teie mahana, i te faʻaroʻoraʻa i te Atua e paraparau mai tātou, nō te mea ʻaita atu e manaʻo tō te Atua, ʻia ʻoaʻoa, ʻia maha, ʻia, nā hea parau na, ʻia ora tātou i roto i te oraraʻa hau, e terā tiʻaturiraʻa, e te reira oraraʻa, tei roto ia iāna, e iāna anaʻe ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. E Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi, ʻia ora na? ʻOia, maitaʻi roa e tuahine Clarita, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, e te ʻorometua Freddy, taeaʻe Nevada, ʻoe iho e tuahine Clarita, e mā te ʻore haʻamoʻe hoʻi ia i tō tātou taeaʻe Mauna, e nehenehe ia i te haʻapurororaʻa i ravehia. E tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa vai ra tō ʻoutou mau taime, nō te heheu ʻāmuiraʻa, nō te faʻaroʻo ʻāmui paʻi, i teie nei tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tāna ra parau mau. Māuruuru. ʻIa ora na taeaʻe Nevada, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Clarita, te reira fārereiraʻa. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa, fārerei ra tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nā roto i te mau rāveʻa i tuʻuhia mai te Atua nō tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te faʻaroʻoraʻa mai, te mātaʻitaʻiraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa i te parau a tō tātou Atua. E, nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai, haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa. ʻIa ora na te ʻorometua Freddy, Moʻoreana, taeaʻe Anselme, tuahine Clarita, tātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru i te Atua. ʻOia. Māuruuru, e hou tātou e iriti atu i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, tē ani nei vau te ʻorometua Freddy, ʻia ʻāmui mai tātou i roto i tā tātou parau, i roto i te pure nō tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru. ʻOia, nā reira, e pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻAita atu e vāhi e maitaʻi ai mātou, e tā mātou atoʻa ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi nei, maoti rā ʻo ʻoe ia i ʻāmui i roto pū ia tātou, e nā ʻoe e arataʻi i te mau parau atoʻa i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, pārahi vārua ʻoe i roto pū ia mātou, i te pū nei o te reo tō te tiʻaturiraʻa, e i roto atoʻa i te mau ʻutuāfare atoʻa, e i roto i te mau ʻāʻau taʻata atoʻa e fāriu mai te aro ia ʻoe, nō te faʻaroʻo mai i te mau parau ʻāpī, e maitataʻi tā ʻoe e haʻapuroro mai nei nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, arataʻi i te mau mea atoʻa, e ʻia tae i te hopeʻa, ʻia riro te reira ei hanahana nō ʻoe, e nō ʻoe anaʻe ra, e faʻaitoitoraʻa ia mātou pāʻatoʻa, e te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe, tā mātou e pure atu nei iā ʻoe ā, i teie taime, e nā roto ā i te iʻoa maitaʻi roa, tō Tamaiti ra ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Alors, i teie, e hou tātou e paraparau atu ai tā tātou tumu parau nō teie mahana, e ani tātou i te ʻorometua Freddy, faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou paraparauraʻa inanahi ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Clarita, faʻahaʻamanaʻo atu i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, ʻaore rā, tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, nō niʻa i te tahi tumu parau ʻāpī, nō teie hepetoma tāʻatoʻa, mai inanahi e tae roa atu i te hopeʻaraʻa nō teie hepetoma. Tā tātou i tuatāpapa mai, tā tātou e tuatāpapa nei, i haʻamata mai inanahi ra, i teie hepetoma, e pūʻoiraʻa ia nō terā tā tātou i tuatāpapa mai i maʻiri aʻe nei, i roto i te vaʻu o te haʻapiʻiraʻa, te tumu parau, tē nā ʻō ra i maʻiri aʻe nei, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te ʻohipa nō te feiā navaʻi ʻore. Faʻaitoitoraʻa teie, faʻaitoitohia mai ra i te mau taʻata Teretetiano, te mau tamariʻi nā te Atua, ʻia faʻaitoito rātou i te rohiraʻa nō te feiā navaʻi ʻore, mā te ʻite maitaʻi ē, te mau taime atoʻa tātou e rohi ai, te fā, maoti rā, te arataʻiraʻa mai ia i te taʻata iā Ietu Metia. Te arataʻiraʻa i te mau taʻata navaʻi ʻore iā Ietu Metia ra, nā roto ia i te mau rāveʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto i tō tātou ʻāpurima, tauturu ai rātou mai te peu e ʻere i te pae materia, e ʻere te hana Atua, e tauturu ia nā roto rā i te reira, i te pae hopeʻa roa, ʻia haere mai rātou i te Atua ra, nā roto i te fāriʻiraʻa i terā rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, maoti rā, ʻo Ietu. I teie hepetoma, te tumu parau, tē nā ʻō ra, te ʻohipa nō te feiā mana, faʻaitoitoraʻa ia, ʻeiaha noa ʻia rohi tātou nō te feiā navaʻi ʻore, nō te arataʻi ia rātou i te Metia ra, nā ʻō ra, e rohi atoʻa rā tātou nō te feiā mana, nō te mea rātou atoʻa, e au atoʻa rātou ʻia ʻite i te Metia, ʻia fāriʻi i te Metia, nō te mea te reira te ora mau, nō te mea, ʻia pūʻohu-anaʻe-hia teie mau manaʻo, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia hiʻo tātou i roto i te Timoteo 1 pene 2 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, hinaʻaro te Atua i te taʻata atoʻa ʻia ora, e ʻia noaʻa te ʻite i te parau mau. Hōʻē ā ia parau tei faʻatae ia Aperahama, i tō te Atua piʻiraʻa ia Aperahama, haere mai, nō tā te Atua ʻōpuaraʻa, nō te faʻaora i te taʻata atoʻa, tē nā ʻō ra, e iā ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. E i roto i te parau nō te feiā mana, te hiʻoraʻa ia tā tātou i rave mai inanahi nei, maoti rā te parau ia nō te hōʻē taʻata mana, nō te mea, i taua taime ra, ʻōna ia te ariʻi nō te hau, e faʻatere ra i te ao tāʻatoʻa, i te reira taime, e teie taʻata mana, maoti rā, nā hea parau, ʻo Nepukaneta, e te ariʻi Nepukaneta. ʻUa ʻite tātou e te parau ra i roto i te Materi, pene 8 e ʻīrava 15, ʻia tiʻa mai te hōʻē taʻata ei ariʻi, nō te faʻatere i te hōʻē nūnaʻa, ʻia maitaʻi taua nūnaʻa ra, ʻia ʻoaʻoa taua nūnaʻa ra, tē nā ʻō ra, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i roto i Materi pene 8 ʻīrava 15, nō te Atua i ariʻi ai i te mau ariʻi, e ʻua ʻite tātou ʻia haʻamau mai te Atua tōna hinaʻaro, nā roto i te taʻata, ʻia ʻitehia mai te maitaʻi o te Atua, e ʻia ʻoaʻoa te mau taʻata atoʻa, te ʻohipa hoʻi i tupu i te anotau o Nepukaneta, tē nā ʻō ra, tē faʻaauhia ra ʻo Nepukaneta, ʻia au paʻi te taʻoto, tāna i taʻoto, faʻaauhia ra ʻoia i te hōʻē rāʻau, te hōʻē rāʻau ʻo tei tupu, e ʻua tae roa paʻi tōna ʻauru i niʻa roa i te raʻi. E ʻua hotu taua tumu rāʻau ra, e ʻua riro ei maitaʻi nō te taʻata, nō te mau ʻanimara, nō te mau manu o te reva. E tē nā ʻō ra, ʻia tae aʻera rā i te hōʻē taime, ʻia tae aʻera i te hōʻē taime, ʻua faʻaroʻohia te hōʻē reo nō te raʻi mai, i te nā ʻōraʻa mai ē, ʻia tāpūhia teie tumu rāʻau. ʻIa tāpūhia, ʻia tāpūpūhia te mau, ʻia pūheu paʻi te mau māʻa, e ʻia horo paʻi te mau ʻanimara, e te mau manu. E teie nei, i roto i te tātararaʻa, ʻaita i roaʻa i te mau taʻata paʻari, mau Papuronia, e ʻua hōroʻahia mai te tātararaʻa i roto ia Taniera, e tā Taniera e parau atu ra, ʻo ʻoe taua rāʻau ra, ʻo ʻoe paʻi i te ʻōmuaraʻa, mai terā ia te maitaʻi o tei fānaʻohia e te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa. ʻIa tae aʻera i te hōʻē taime, mai te mea ʻua faʻahiahia te auraʻa ra, e māramarama ra e te vai ia te hōʻē fifi i roto paʻi i taua faʻanahoraʻa ra. E taua fifi ra, ʻia taiʻo anaʻe hoʻi ia tātou i roto i te Taniera, i roto i te Taniera pene 4, e te ʻīrava 28, 29. I te mea ia, hōʻē matahiti i muri mai, tē haere noa ra te ariʻi, e tē nā ʻō ra ʻoia, ʻua parau ihora te ariʻi, nā ʻō aʻera, e ʻere ānei teie ʻo Papuronia rahi i patuhia, E au nei, e parahiraʻa nōʻu i te mana o tōʻu nei pūai, terā ia taua fifi ra, i te mea, ʻaita te ariʻi i faʻaʻite ē, te tumu mau nō te maitaʻi e fārereihia ra e ana, e tōna huiraʻatira, nō ʻō mai i te Atua ra. E tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻitehia ʻōna nā roto i te faʻanahoraʻa a te ariʻi, i te mea rā, ʻaita, ʻua haʻapōirihia paʻi ia te Atua, nā te ariʻi atu ra paʻi ia teie e faʻahanahanahia nei, terā ʻia tāpūhia, faʻahaere-roa-hia te ariʻi, faʻahaʻehaʻa-roa-hia, ʻia riro mai ʻoia mai te ʻanimara, ʻamu i te ʻaihere, e hitu matahiti te maoro. E muri aʻe i te reira hitu matahiti, tē ʻite ra ʻōna i tōna faufaʻa ʻore, e riro tōna mata i faʻateiteiraʻa, e te faʻaʻiteraʻa atu ē, tē vai mau ra te Atua, e te fāriʻiraʻa, e tē nā ʻō ra tō te Atua hoʻi te pātireia, e ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 37, e muri aʻe paʻi i te reira ʻohipa, tei ravehia e te Atua i roto i tōna oraraʻa, tē nā ʻō ra ē, teie nei, tē haʻamaitaʻi nei au Nepukaneta, tē faʻarahi nei, e tē faʻateitei nei te ariʻi o te raʻi, e parau mau anaʻe te mau parau atoʻa nāna, e te au anaʻe ra tāna mau haʻapaʻoraʻa, e te feiā haere atoʻa ra, e tiʻa ia iāna ʻia tuʻu haʻehaʻa. Terā ia te hopeʻaraʻa, e oraraʻa, e ʻoaʻoa tei roaʻa i teie ariʻi, i teie taʻata mana ʻo tē haʻapāpū mai ra ē, terā tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora atoʻa te feiā mana, feiā taoʻa rahi, feiā tiʻaraʻa teitei paʻi i roto i te oraraʻa te taʻata. E Atua, e Atua atoʻa nō te feiā mana, e terā e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou i te feiā mana. Māuruuru e te ʻorometua Freddy nō te mau haʻapāpūraʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. I teie mahana, e hiʻo faʻahou tātou i te hōʻē taʻata tiʻaraʻa teitei. E nui te taeaʻe Anselme, ʻo vai tā tātou e paraparau i teie mahana? ʻOia, ʻoia, tuahine Clarita, te hōʻē taʻata tiʻaraʻa mana atoʻa ʻoia, nō te mea e raʻatira faʻehau teie i roto i te nuʻu nō Tiria, ʻoia ia te taʻata tā tātou e tuatāpapa mai, ʻohipa i tupu i roto i tōna oraraʻa, e ʻere ʻoia nō roto i te ʻōpū ʻĪteraʻera, e taʻata rāpae ʻoia, Arama, ʻohipa rā tā te Atua i rave, tē ʻite ra tātou tē faʻaora atoʻa ra te Atua te mau taʻata e rāpae aʻe i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō tātou atoʻa i teie mahana, haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou e ʻiriti mai i muri aʻe i te tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Māuruuru nō te mea te reira hoʻi tā tātou ʻohipa i faʻauehia mai tō tātou Atua. Te faʻaoraraʻa, te haereraʻa e parau i te parau nō tōna aroha, e nehenehe tātou pauroa e faʻaorahia noa atu e taʻata veve tātou, e taʻata, mea, taʻata teitei, taʻata haʻehaʻa, te parau rā nō te ora, nō te mea nā te Atua tātou i poiete. E aha tāʻu e manaʻo e taeaʻe Nevada, e tū teie manaʻo nō Naamana? ʻOia, noa atu paʻi i roto i tōna tiʻaraʻa teitei, e faʻahiti ra paʻi i te parau a te Atua e taʻata rā teie ʻo tei roʻohia i te tahi maʻi rēpera, e tē vai ra te tahi hiaʻai e nehenehe tātou e parau nō te faʻaoraraʻa i tōna maʻi, ʻaita rā hōʻē rāveʻa noa aʻe, e maoti e mai te peu e nehenehe e hōroʻa atu i te manaʻo i teie nei, te tahi tamāhine, e? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pene 5 o te mau Ariʻi piti, pene 5 ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te hōʻē rā mau pupu taʻata nō Arama, i haere noa rātou e ʻua rave mai i te hōʻē pōtiʻi iti nō ʻĪteraʻera, nō ʻĪteraʻera mai ei tītī, tē tāvini ra ʻoia i te vahine a Naamana. ʻĪrava 3 tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna fatu vahine iho, ʻāhiri tāʻu fatu i tae i te perofeta i Tamaria ra, e ora hoʻi tōna maʻi ra, e rēpera ia, e rēpera iāna. Te ora, e ora paʻi ia te maʻi o teie taʻata, teie taʻata ʻo Naamana noa atu ā tōna tiʻaraʻa teitei, e taʻata maʻi teie, e tē faʻaʻohipa nei rā te Atua i te tahi tamāhine iti roa, te tahi pōtiʻi iti nō ʻĪteraʻera mai, e mea nā roto i teie tamāhine tāʻu i hinaʻaro e tāpeʻa i roto i teie ʻāʻamu nei, teie paʻi tamāhine, e nehenehe atu ai te Atua e arataʻi i terā taʻata ia Naamana, ia Naamana, ʻia nehenehe e haere ʻoia i te tahi perofeta ra a te Atua, ʻia nehenehe tōna maʻi ʻia faʻaorahia. Teie nei, e aha te mea tāʻu hinaʻaro ra e haʻafaufaʻa i ʻō nei, parau ia nō tā tātou mau tamariʻi. Tā tātou mau tamariʻi, ʻia haʻapiʻihia rātou i te parau a te Atua, ʻoiʻoi ia te tahi pae atoʻa i te ʻite, nā roto ia rātou, nā roto i tā tātou mau tamariʻi, i te hōpoi atoʻaraʻa i te tahi ʻevaneria, terā parau o te vai ra paʻi te hōʻē Atua mana hope i niʻa aʻe ia tātou. te vāhi faufaʻa ïa tā hinaʻaro ra e tāpeʻa mai paʻi nō niʻa iho i teie tamahine. Tō tātou tiʻaraʻa ʻei metua i te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi i te parau nō tō tātou Atua ora. Terā rā te tahi mau manaʻo poto noa. Māuruuru taeaʻe Nevada, e ʻere ānei hōhoʻa nehenehe teie tamahine ʻāpī, te parau mau ʻōna te tāvini vahine i roto i te ʻutuāfare o Naamana e tōna hoa vahine. Te parau mau, e tāvini vahine ʻōna. Terā rā, ʻaita ʻōna i vaiiho i terā ora tāna e au i hōroʻa nō tōna taʻata, e au iāna ʻia parau i te parau nō tōna Atua, faʻaʻite ra iāna ē, noa atu e tāvini vahine vau, terā rā tē tiʻaturi ra vau hōʻē Atua, e tē faʻaʻite nei vau iā ʻoe, e au ʻoe i haere i reira, ʻia hinaʻaro ʻoe tō ʻoe maʻi ʻia ora. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Freddy i roto i teie ʻāʻamu nehenehe? ʻOia, māuruuru maitaʻi, nō reira terā parau e nehenehe, e mea au ʻia hiʻohia, nā roto paʻi i te hiʻoraʻa o teie pōtiʻi iti. E tē haʻamanaʻo ra tātou i te tahi taime, tē haʻavāʻi mai ra te tahi mau metua vahine ānei, i tā rātou mau tamariʻi iā Ietu ra, ʻia haʻamaitaʻi atu Ietu iā rātou, e te mau pipi, mau pipi roa iho nā Ietu, i pihaʻi iho roa iā Ietu, ʻo parau atu, ei, haere, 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 haere. ʻAita e faufaʻa nō te tamariʻi nei, e ʻere i te ʻohipa nā te tamariʻi. Tē parau atu ra Ietu ē, ʻeiaha paʻi nā reira, e vaiiho noa ia tamariʻi haere noa mai, nō te mea te pātireia, nō terā ia feiā, e au tō rātou hōhoʻa, huru mai tō terā mau tamariʻi, mā te haʻapāpū ē, mai terā mau tamariʻi, e haere mai ra iā Ietu ra. Te auraʻa ra, ʻia riro atoʻa ia te taʻata, mai te reira atoʻa tō rātou huru mai te tamariʻi e haere mai ra iā Ietu ra mā te ʻāʻau ʻoaʻoa, ʻia haʻamaitaʻi atu Ietu iā rātou. Te reira e vāhi tā tātou e tāpeʻa mai ra, ʻo te riro ra paʻi ia te parau nō teie tamahine iti, e parau ʻoaʻoa, i roto paʻi i tā tātou hiʻoraʻa, tē ʻite ra tātou Pīpīria faʻaʻite ra mai tātou. Te manaʻo ra i niʻa i te reira, tē faʻaʻite mai ra ia i te huru o te Atua i roto i tōna maitaʻi, e ʻaita tōna e māʻiti i te huru o te taʻata, nō te mea i te pae hopeʻa, faʻahaere hoʻi te haʻamaitaʻi i niʻa i te Atua ʻia hope na paʻi ia, te auraʻa ra, terā ia te huru o teie Atua, ʻaita ʻōna, e rāveʻa tāna, ʻaita e parau ra, mea rahi tāna rāveʻa nō te faʻaʻohipa, nō te arataʻi mai i te taʻata tāna hinaʻaro ra, ʻaore rā te taʻata hinaʻaro ra, e haere mai i te Atua ra, e nehenehe te Atua e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻaita te Atua i taʻotiʻahia i roto i te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te rāveʻa, nehenehe ai te hōʻē taʻata e tātarahapa, e ʻite mai i te Atua. ʻIa tae anaʻe hoʻi i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra hoʻi Ietu ē, te ora mure ʻore, ʻo te taʻata ia ʻite ra atu ē, ʻo vai te Atua, e ʻo vai ʻōna tā te Atua i tono mai, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. I roto i teie ʻāʻamu nō Naamana, tē faʻaʻite mai te hara o Naamana, te tahi ā taʻata, nā hea parau, tiʻaturihia, tiʻaturihia nō te mea, ʻōna te faʻatere o te nuʻu o te hau Arama, ʻaore rā te hau Turia, e meherehia ʻōna e te ariʻi, e te ariʻi paʻi nō taua, ʻo Penehata ia te iʻoa o te ariʻi i te reira tau, e faʻatere ra i te hau Arama, ʻaore te hau nō Turia. Teie nei rā, ʻua e maʻi tō teie taʻata, e maʻi rēpera, e maʻi fifi ia, teie nei, ʻua here teie ariʻi i te taʻata, ʻeiaha noa i roto i te parau nō tō rāua ʻatiraʻa, i roto tō rāua i te parau nō te mea e taʻata tiʻaturihia, e taʻata tiʻaturihia paʻi, i roto paʻi i te parau nō te mau ʻaroraʻa. E tē faʻaʻite ra te ʻīrava, ʻia i te faʻaʻiteraʻa tō tātou mea, Nevada, e te fifi ra o te taʻata i te mea ia, ʻua roʻohia ʻōna i te maʻi rēpera. E ʻo te riro ra ia e hepohepo, manaʻonaʻoraʻa nā te ariʻi, e pāpū atoʻa ia nā te hoa o Naamana, e nā te rahiraʻa atoʻa paʻi o te mau faʻehau. Teie nei, ʻua maoti rā teie tamahine iti, e te auraʻa ra, tē haʻapeʻapeʻa atoʻa ra ia teie tamahine, tē manaʻonaʻo hepohepo atoʻa ra i te parau nō tōna ia tāvini tāne, e tāna ia e parau atu ra i teie tāvini vahine, te vahine iho paʻi ia Naamana, e tāpaʻo faʻaʻite paha ia ē, tē vai atoʻa ra tō rāua here i te pōtiʻi iti, i roaʻa ai paʻi teie, i roaʻa ai paʻi te reira manaʻo i roto atoʻa i te tamahine. E tāpaʻo faʻaʻite atoʻa ra ia, i roto hoʻi paʻi i te ʻōpū o tōna mau metua, ʻaore rā i te fānauraʻahia mai, te haʻapiʻiraʻahia mai e tōna mau metua, ʻua faʻaroʻo nei te parau nō terā Atua maitaʻi, e ʻo tei pāpū roa i roto i tōna ʻāʻau ē, e nehenehe taua Atua ra ʻia faʻaora, e tē vai ra tōna tāvini, terā ia, ʻo Erita ia, ʻahari tōʻu nei, ʻahari paʻi tōʻu nei, nā hea parau, te paʻi ia, te hoa paʻi o tōʻu tāvini vahine, haere noa atu i ʻĪteraʻera, e fārerei paʻi i te perofeta, e ora paʻi ia tōna maʻi. Te reira paʻi te tahi mau vāhi, e ʻo te parau e parauhia atu i niʻa iā Naamana, e faʻaoti Naamana, faʻaʻite ʻōna i te ariʻi, e ʻohipa tā te ariʻi e rave, pāpaʻi te tahi rata, nō te faʻatae i te ariʻi nō ʻĪteraʻera. Terā paʻi ia, te taeaʻe e tātou i teie taime, tē haere ra ʻo Naamana, e aha ia te ʻohipa i tupu i muri mai i roto i taua tere nō Naamana. Māuruuru nō te mau haʻapāpūraʻa. E ʻere ānei e mau mea nehenehe teie mau hōhoʻa? ʻIa hiʻo mai tātou, e teie tamāhine ʻāpī, e tāvini vahine hopoiʻa i ʻō nei i ʻō, e 10 hōhoʻa atoʻa, e ʻo Taniera e tōna mau hoa, mea hopoiʻa rātou, ʻaita rā, ʻaita rātou e taiā i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa, mau taʻata taʻa ʻē rātou i roto i te pātireia, ʻaita paʻi rātou i taiā, ʻaita te reira i ʻōpani ia rātou, ʻia faʻaʻite ʻo vai terā Atua tā rātou e tiʻaturi ra, e te ʻohipa ia tā rātou i rave ʻia ʻite te mau taʻata tiʻaraʻa teitei, e tē vai ra hōʻē Atua. E aha tō ʻoe manaʻo, e te taeaʻe Anselme? ʻOia, tuahine Clarita, mea pāpū maitaʻi ia te parau nō te tāvini e piti tā tātou e hiʻo mai ʻo Taniera e te pōtiʻi iti ʻāpī roa ʻino. E hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, te tumu parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te tuhaʻa nei, tē nā ʻō ra te ʻohipa a te Atua, ʻoia te ʻohipa tā te Atua i rave mai, e tāʻu ʻohipa, tā tātou ʻohipa i teie mahana. Terā, tē hiʻo nei tātou te mau parau i roto i te Pīpīria, tā te Pīpīria e heheu mai ia tātou, e inanahi nei, te parau nō Nepukaneta, teie mahana nō Naamana. E te manaʻo rahi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro faʻahiti ia tātou atoʻa, faʻahiroʻa ia tātou. ʻOia, i roto tō tātou tiʻaturiraʻa e ʻAtiveni te mahana e hitu, maori rā, ʻua tiʻaturi pāpū te Teretitiano ʻAtiveni, i niʻa iho i te tūtia tāraʻehara tā Ietu Metia i haere mai i te fenua nei, i amo e tae roa i niʻa i te tātauro. Terā tūtia tāraʻehara, te pohe o Ietu i niʻa iho i te tātauro, e faʻaʻite mai ia tātou, te parau, tō te pohe o Ietu Metia, ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa aʻe teie paraneta. Teie nei, ʻia parau anaʻe tātou, e tē vai ra terā ʻīrava i roto i te Ioane 1, pene 2 e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, e ʻoia hoʻi, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu, te tāraʻehara i tā tātou nei hara. E ʻere hoʻi i tā tātou anaʻe ra, i tā tō te ao atoʻa nei rā. Terā, te ao atoʻa nei. Terā, teie mahana, te tahi nūmera tā e faʻaroʻo, mai te mea ra, ʻua raʻehia tātou i terā faito, e 8 mīria huiraʻatira, i niʻa iho i te paraneta tāʻatoʻa. Te tinitō, te Rūtia pauroa ʻāmuihia. Teie nei, i roto i terā 8 mīria, tē vai ra te feiā riʻiriʻi, tē vai ra te feiā i niʻa iho i tō rātou faito, oraraʻa tōtiare maitaʻi, e tē vai nei teie mau tiʻa mana, e faʻatere ra i te fenua, terā pātireia, terā pātireia. E roto i te manaʻo tā e tāpeʻa mai i te ʻīrava nei, te parau nā te Atua, e te tūtia tāraʻehara a Ietu i te haere mai i te fenua nei, nō te mau taʻata atoʻa. ʻOia hoʻi, nō terā atoʻa mau taʻata e faʻatere ra i te mau pātireia. E tē ʻite ra tātou te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, te parau nei tātou nō te mau taʻata atoʻa. ʻAita ia hōʻē tīrāpae ʻōna i te faito. Teie nei, tae noa atu te mau peretiteni e faʻatere ra teie nei ao, terā fenua, terā fenua, terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, nō rātou atoʻa te parau te ʻevaneria. Teie nei, e aha rā te ʻohipa tā tātou i ʻite ra? E riro paha te mea, e au atoʻa iho nei, nā, haere nei, hōʻē taʻata e tiʻaraʻa teitei tōna. ʻAi, e taiā paʻi, ʻaore, ʻaita paʻi, e nehenehe paʻi mea ʻōhie nō te fārerei i te mau taʻata, i niʻa iho i tō rātou tiʻaraʻa mana. E, i niʻa iho ānei tō rātou faito, te faufaʻa tā rātou e vai ra, te hiʻo haʻehaʻa noa ra paʻi tātou. E nō reira ia, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te nā mahana e piti nei, e ananahi ra te parau nō Taniera. Te taeraʻa o Taniera i Papuronia. Mea faʻaʻitiʻitihia ʻōna. E nehenehe ʻōna mea haere poro ʻevaneria. Mea faʻaʻitiʻitihia ʻōna. Terā rā, tā te haʻapiʻiraʻa, tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou, e faʻaʻite mai ra ia tātou, i roto i te haʻapiʻiraʻa nei. ʻUa nehenehe rā te Atua e faʻaʻohipa ia Taniera, i roto i te aoraʻi, i roto i te pātireia o Nepukaneta, e ʻia hiʻo mai tātou ia Nepukaneta, e nehenehe, ʻua faʻatere ʻōna i te ao taʻatoʻa ra, i niʻa iho i tōna tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i tō tāna haʻamoriraʻa, tāna mau ʻītoro pauroa, tē tae mai ra ʻo Taniera i reira, ʻua mau ʻōna i tōna tiʻaraʻa, e tamariʻi nā te Atua. E ʻua faʻaʻite ʻōna, ʻua roto i tōna oraraʻa, ʻua ʻite mai te ariʻi ʻo Nepukaneta, te faufaʻa e vai ra i roto iāna. E teie mahana, tē hiʻo ra tātou te parau nō Naamana. Mai tā ʻoe i tātara mai ia, e tiʻaraʻa rahi tō Naamana. E parau ra ʻōna te raʻatira te nūnaʻa ʻArama. E, i roto i tā tātou teie mahana ra, c'est ministre de l'armée. E taʻata tiʻahau ʻo teie, teie nei, roto i tōna oraraʻa, e roto paʻi tāna mau ʻaroraʻa, terā rātou ia ʻĪteraʻera, ʻua ʻāfaʻitiʻitihia mai teie pōtiʻi nei, te tamahine i teie nei. Teie nei, ʻohipa tā te Atua i rave. Mea nāfea te Atua te faʻaʻohiparaʻa ia Taniera e teie pōtiʻi nei, e ʻia hiʻo paʻi ia tātou i teie mahana, tā tātou ʻohipa e nehenehe e rave, tē piʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou, ʻia faʻaʻite atoʻa te ʻevaneria, te vāhi te reira tātou. E riro paha tātou e te taiā riʻi nei, ʻa vai au, e ʻere tō mea hui ai, haere hiʻo terā mau taʻata tiʻaraʻa teitei. Pea tē faʻaitoito mai nei rā te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou teie mahana, ʻaita e hiʻoraʻa te faito o te taʻata. Te vāhi te reira ʻoe e hōroʻa mai, nō te mea tei roto anaʻe ʻoe i te tiʻaturiraʻa, e nā te Atua e arataʻi ia ʻoe, nā te Atua e hōroʻa mai te parau i roto ia ʻoe, nō te faʻaʻiteraʻa i roto i te mau tiʻamana nei, tē vai ra te Atua mana. E nehenehe ʻoia e faʻaora, e rave nei mai vau te hiʻoraʻa nō Naamana, nō Naamana, nehenehe te Atua, tāʻu e tiʻaturi nei, e faʻaora i tō ʻoe rēpara, tō ʻoe maʻi i te pae tino, e faʻaora atoʻa ra ia ʻoe i te ora mure ʻore. E te reira te vāhi rahi aʻe nō tātou i teie mahana nei, te faʻaʻiteraʻa te ʻevaneria, nō te oraraʻa, te maitaʻi o te taʻata i roto i te oraraʻa tōtiare, teie mahana, te pae tino, te pae faufaʻa, mea te vāhi faufaʻa aʻe rā tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou, terā ora mure ʻore, e noaʻa i te taʻata atoʻa i roto ia Ietu Metia. E parau ā vau, e te nūmera te taʻata i teie mahana, e tei niʻa faito e 8 mīria. Terā pohe e tāraʻehara tō Ietu nei i te tātauro, nō terā e 8 mīria. Teie nei rā, te taʻata tātaʻitahi, te faʻaotiraʻa, e fāriʻi ānei ʻoia te parau tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻaore rā, mai te mea ʻite tātou ia Naamana, ʻaita tōna māuruuru roa ʻino, ʻaita paʻi te perofeta e haere mai fārerei iāna. Tā tātou ia e heheu, e tuatāpapa mai, i roto i te mea nei. Māuruuru. Māuruuru i te taeaʻe Ocean nō te reira mau haʻapāpūraʻa. E tē haere atu ra tā tātou paraparauraʻa i mua, tē vai ra te mea, ʻohipa ʻoaʻoa. Te parauraʻa te tāvini vahine, te vahine ʻāpī. ʻAhiri tōʻu fatu e tae i tō mātou fenua. Vāhi ʻoaʻoa te reira. I te vāhi māere, haere atu ra ʻo Naamana e parau i tōna fatu. ʻO tei faʻatiʻa mai i tōna manaʻo noa atu e mau, ʻaita paʻi rātou i te parau nō te Atua. ʻUa ʻoiʻoi tōna fatu i pāpaʻi i te hōʻē rata, hōroʻa i Naamana, nō te haere, ʻa haere, ʻia ora tō ʻoe maʻi. Mai te vāhi peʻapeʻa rā. E aha te ʻohipa i tupu, te ariʻi ʻĪteraʻera. Ils sont censés connaître Dieu. ʻO rātou te mau feiā e haʻamori i te Atua. ʻUa riri ʻōna, e aha, haere mai ʻoe e ʻimi hara iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, e mea rahi roa te mau hiʻoraʻa e ʻitehia i roto i te faʻanahoraʻa, e terā rā, ʻua haere hoʻi ʻo Naamana. E aha, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo faʻahou e te Nevada? ʻOia, ia au tō paʻi i taiʻo i teie pene parau nei, te ʻāʻamu nō mea, nō Naamana. E hau atu ā nō te ariʻi ʻĪteraʻera, mai terā hoʻi e faʻahiti ra, ā. ʻIa tae atu teie rata iāna ra, mai te mea ra paʻi tē faʻahiti ra ʻōna te parau, taiʻo roa paha tātou, ā. ʻIa tae atu teie nei rata iā ʻoe na, e terā, nō terā ia ariʻi ʻo Naamana mā, ā. ʻIa tae atu teie nei rata iā ʻoe ra, e faʻaora ʻoe i tāʻu tāvini iā Naamana. Te ariʻi paʻi e mea faʻahepo ia, i tāna maʻi rēpera ra. Inaha, ʻua tono hoʻi au iāna iā ʻoe na. ʻĪrava 7, tē nā ʻō ra, e oti aʻera taua rata ra i te taiʻohia e te ariʻi o ʻĪteraʻera, ʻua hahae ihora ʻoia i tōna ʻahu, e ʻua nā ʻō aʻera, e Atua ānei hoʻi au nei, e tei iāʻu ānei te pohe e te ora, i tono mai ai teie nei taʻata iāʻu nei, e faʻaora i te taʻata i te rēpera nei? E, tē taʻa ra paʻi ia tātou i ʻō nei, e taʻata, parau paʻi ia tātou e te ariʻi nō ʻĪteraʻera. ʻAita atoʻa paha ia ʻōna tōna tiʻaturiraʻa e pāpū roa i roto i te Atua, e manaʻo terā, ā? Nō te aha paʻi ʻōna e tae ai i terā faito, e hahae roa i tōna ʻahu. E teie nei, ʻia haere mai tātou i raro mai, ʻua faʻaroʻo paʻi te perofeta i teie ʻohipa ki te pūraʻa. E nā ʻō ra i te ʻīrava 8 ē, ʻite aʻera rā Eritaia te taʻata nō te Atua, ē ʻua hahae te ariʻi o ʻĪteraʻera i tōna ʻahu, ʻua tono aʻera ʻoia i te veʻa i te ariʻi ra, nā ʻō aʻera, e aha ʻoe i hahae i tō ʻoe ʻahu, tō ʻoe ʻahu na? Tuʻu mai iā Naamana i ʻō nei, iāʻu nei, e ʻia ʻite hoʻi ʻoia ē, e perofeta tō ʻĪteraʻera, e perofeta tei ʻĪteraʻera nei. Terā, i ʻō nei rā, tē ʻite ra ia tātou i te tahi manaʻo pāpū nō teie perofeta a te Atua, e parau i te ariʻi ai, ʻa vai mai ʻoe i te reira taʻata i ʻō nei iāʻu nei, ʻia ʻite te taʻata atoʻa ē, tē vai ra te perofeta o te Atua i ʻō, ʻere? Nō te mea te perofeta ʻoia ia te tiʻa atoʻa nō te Atua, e? E reira paʻi ia tātou i ʻite, tē vai ra hoʻi te tahi vāhi o te taʻata o te Atua, tē vai ra terā paruparu. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te tamahine, mea itoito roa, ʻere te ʻohipa rahi tāna i parau. Terā rā, ʻua nehenehe rā te Atua e faʻaʻohipa i teie tamahine, teie pōtiʻi iti, nō te ʻāfaʻi i teie taʻata maʻi, i te perofeta o te Atua ra, ʻia nehenehe tōna maʻi ʻia ora. Terā paʻi te mau manaʻo poto noa, Clarita. Māuruuru nō te reira mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, nō te haʻapāpū mai tā tātou ʻāʻamu, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra haere atu ra ʻo Naamana i mua i te fare o te perofeta. E aha te ʻohipa i tupu? Taeaʻe Tāputu, ʻorometua Tāputu. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, fātata paʻi ʻia paraparau noa ai tātou, e pūʻoi noa mai ai te mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra nō niʻa ia Taniera, ia nō niʻa ia Nepukaneta, tē ʻite ra hoʻi tātou e māramarama ra ʻia pūʻohu nei tātou, e taʻa ra hoʻi tātou e te Atua hoʻi te arataʻi ra i te mau mea atoʻa, ʻia tae i te hopeʻa, tāna iho ā te manuia, e te upoʻotiʻa, te Atua, te hanahana i te taʻa maitaʻi ra hoʻi paʻi mai te ʻōmuaraʻa hoʻi i roto mai i te Tenete, te Atua hoʻi te faʻanahoraʻa, te taʻata ra ʻo tei faʻahapa i te Atua, i raro aʻe paʻi i te faʻahemaraʻa a te ʻenemi, e tē ʻite ra tātou e ʻia taiʻo tātou e tae roa atu i te hopeʻa, te Atua hoʻi te, nā hea parau, te Atua hoʻi paʻi te faʻatiʻahia, e ʻo tē nā ʻōhia, ʻo te Atua hoʻi te au ʻia haʻamorihia, e ʻia aurarohia. ʻA tē ʻite atoʻa ra tātou i ʻō nei, te mau faʻanahoraʻa paʻi tā te Atua e arataʻi ra, nō te faʻahiʻo paʻi tō tātou mata, ʻia ʻite tō tātou ē, ʻōna te reira arataʻi ra, e mea nāfea ʻōna i te arataʻi ra, i te mau mea atoʻa pauroa te mau ʻohipa e tupu nei i niʻa iho ia Naamana, te faʻanahoraʻa noa atu ʻua maʻihia, tā te Atua faʻanahoraʻa nā roto i te tamahine, tē ʻite ra tātou te Atua terā, e ʻia tae mai teie mau fifi, ʻia tae paʻi teie fifi, e teie paʻi ariʻi nō ʻĪteraʻera i te manaʻoraʻa ē, tē ʻimi hara mai nei paha ia te taʻata iāʻu, ʻite maitaʻi ʻōna e reva te Atua, ʻaita e mana iāʻu i roto i te, te auraʻa, tē ʻite ra paʻi tātou i teie parau nō terā ʻaroraʻa, terā hoʻi e faʻaʻite i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, e tupu te au ʻore i roto pū i te ʻōfī e te vahine. Terā hoʻi tā tātou i ʻite ra, mea tē ʻite atoʻa ra tātou i te mana o te Atua, mea nāfea paʻi te Atua ʻia tātara i te mau mea, mea nāhea ʻōna i ʻohipa i roto i terā, i terā, nā, ʻaore, i teie, tē nā ʻō ra ia, tē ʻimi hara mai ra paha te taʻata ʻere iāʻu, e manaʻo ʻōna iāʻu e Atua vau, e Faʻaora, te reira paʻi ia. Te auraʻa, pauroa terā mau faʻanahoraʻa, nā te ʻenemi e haʻapōiri ra, tē ʻite ra tātou i te Atua, mea nāfea ʻōna ʻia tātara, ʻohipa mai ra te Atua i te perofeta, paraparau atu ra ia te perofeta i te ariʻi nō, ʻo vai nei te, ʻo terā, ʻo Iorama, Joram, e nā atu i te reo farāni, paraparau atu ra te ariʻi, marū mai nei te ʻāʻau nei o te taʻata, tē haere nei hoʻi ia teie ʻo Naamana i te, e fārerei hoʻi paʻi ia ia Eritaia te perofeta, ʻia au paʻi i te faʻaʻiteraʻa te tamahine. E ʻia tae anaʻe i mua i te perofeta, tē manaʻo atoʻa ra ia teie ariʻi, e haere mai paʻi ia te perofeta, e fārerei roa paʻi ia, e hōroʻa mai te tahi faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa paʻi i te niʻa hoʻi paʻi i te faito o teie taʻata ʻo Naamana, e taʻata mana, e taʻata hana atu, ʻaita rā, ʻaita paʻi ia te perofeta i haere tino roa mai, tono mai nei ʻōna i tōna tāvini, nō te parau mai ia Naamana, haere ʻoe, e hopu e hitu aʻe, e hitu aʻe paʻi ia taime i roto i te pape nō Ioritana, ʻaita atoʻa ia ʻo Naamana e māuruuru ra, e te reira māuruuru ʻore ra, tē taʻa noa ra ia tātou, terā ia mea, ʻau teitei, orgueil, ʻau teitei paʻi i roto iāna. Tē taʻa noa ra tātou, ʻua nā reira na, e ʻenemi ia terā e ʻohipa ra, e hiʻo ia tātou ē, mea nāfea te Atua ʻia tātara, terā e paraparau mai ia te Atua nā roto i tōna mau taʻata, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua tono mai ra Eritaia i te veʻa iāna, nā ʻō mai ra, ʻa haere, ʻa hopu, e ʻia hitu hopuraʻa Ioritana, e hoʻi faʻahou mai tō ʻoe huru mau, e mā ʻoe i reira. I te reira huru parau, nā te tāvini i haere mai parau, e nehenehe nā Eritaia iho te perofeta nō ʻĪteraʻera, tē nā ʻō ra ia, ʻīrava 11, riri roa aʻera, riri aʻera Naamana, haere atura e ʻua nā ʻō aʻera, inaha, i manaʻo hoʻi au ē, e haere mai ʻoia i rāpae au iāʻu nei, ʻa tiʻa mai ai, ʻa tiʻaoro atu ai i tōna Atua ia Iehova, ʻa roe mai ai i te vāhi maʻi ra, e ora atura. E ʻere ānei ʻo Apana, e ʻo Farapara, nā pape tāmātētō ra, tei hau i te maitaʻi i te mau pape atoʻa o ʻĪteraʻera, eʻita ānei e tiʻa ʻia hopu vau i reira e mā ai? ʻUa fāriu aʻera ʻoia, haere atura mā te riri. E terā ia te tahi fifi ia, e te tahi fifi ia, te ʻenemi ia terā, e te ʻenemi ra, tē hinaʻaro ra ʻia fifi, ʻia ʻore paʻi ʻia ʻitehia te parau nō Iehova, ʻia ʻore ʻia ʻitehia te parau nō te Atua. E hiʻo ai tātou, mea nāhea te Atua i te tātararaʻa, tē ʻite ʻōna ra tātou i te mau haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻia haere tātou e fārerei i te feiā mana, ā? E tē nā ʻō ra i muri mai i roto i te ʻīrava 13, ā, i roto paʻi i teie parau, ā, parau mai au e haere vau e hapu i roto i terā pape Ioritana. E pape e reporepo, e ʻere ai mea maitaʻi aʻe terā pape i ʻō ai, i te fenua ʻArama, e tē faʻaʻite ra paʻi te iʻoa, ā. E tē nā ʻō ra i muri mai, i roto paʻi i te reira riri, tē fāriu ʻē ra paʻi nō te hoʻi faʻahou, ā, i ʻō nei iho, i te fenua ʻArama, tē nā ʻō ra, ʻua haʻafātata mai rā te hōʻē tāvini nōna, ā, te auraʻa ra, te Atua ia te ʻohipa mai ra, nā roto i te hōʻē tāvini iho, ʻeiaha i te taʻata ʻĪteraʻera, nō Naamana, e nā ʻō mai ra, e taʻu pāʻino ē, ʻāhiri ānei ei parau rahi tā taua perofeta ra i parau mai iā ʻoe, e ʻore ānei ʻoe e rave i te reira, ʻa tae atu ai i tēnā na parau, ʻa hopu, ʻa mā atu ai. E muri aʻe i te reira parau, tē nā ʻō ra, ʻa ʻua haere atu ra ʻoia, e ʻua hopu atu ra i Ioritana, e ʻāhitu aʻera hopuraʻa, tā te taʻata nō te Atua hoʻi i parau mai ra, riro atu ra tōna ʻiʻo, mai te tamariʻi ʻāpī ra, mā atu ra ʻoia. Terā ia tā tātou i ʻite ra, tā tātou e nā, te Atua ē, e Atua faʻahiahia mau noa atu, e aha te mau haʻanahoraʻa tā te ʻenemi e rave nō te haʻafifi, ʻia ʻore paʻi te Atua i ʻitehia, e ʻite hoʻi tātou ē, mea ʻaravihi aʻe te Atua, mea paʻari aʻe te Atua, mea māramarama aʻe te Atua. Terā ia tātou e ʻite noa ra paʻi i roto i te tātararaʻa, e aha te ʻohipa e tupu i muri mai, e te reira ʻohipa e tupu i muri mai, nā te Atua ia te reira faʻanahoraʻa, e aha ia te roaʻa mai teie taʻata mana, i roto paʻi i tōna oraraʻa i muri mai, ʻia au i te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua mā tōna maʻi rēpera. Māuruuru e te ʻorometua Freddy, nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa, e aha tō ʻoe manaʻo e te taeaʻe Anselme? ʻOia, tuahine Clarita, mea pāpū maitaʻi, e hoʻi ā vau i niʻa i tā te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, ā, te ʻohipa a te Atua i rave, terā ra tau, te faufaʻa tahito tā tātou e parau nei. E ʻohipa atoʻa ia e anihia ia tātou i roto i teie mahana. Nō te faʻataeraʻa i teie parau, tō te ʻevaneria, nō te parau nō te Atua mau, i roto ia Naamana, te ʻohipa tā te Atua i faʻaʻohipa, mau ia te pōtiʻi ʻāpī e tītī. Te mea e hiʻo paha tātou, e aha paʻi tā te hōʻē tamariʻi. Nō reira, e hoʻi vau i niʻa i te manaʻo o Nevada, te faʻafaufaʻaraʻa, te parau tā tātou huaʻai tamariʻi i teie mahana. I naʻinaʻi roa rā, ʻia haʻapiʻihia. ʻAita te Pīpīria e faʻaʻite mai e hia matahiti tō terā pōtiʻi iti. Manaʻo nei au, tei raro mai ʻōna te 15 matahiti. Mai te parau ra pōtiʻi, e roto i te reo farāni, e parau ra e tamahine iti naʻinaʻi. Teie nei, ʻua ʻite ʻōna, terā tiʻaturiraʻa, i roto i te perofeta, tā tōna mau metua paha i ora i roto i ʻĪteraʻera. Tei rāpae ʻōna i ʻĪteraʻera, ʻua riro ʻōna i tītī. Teie nei, i roto i te reira ʻutuāfare, nō tōna ʻiteraʻa teie maʻi, ʻua hutihia tōna manaʻo, i niʻa i te ora e nehenehe e roaʻa i te roto i te perofeta i ʻĪteraʻera. ʻUa faʻaʻohipa te Atua iāna. ʻUa rave rā te tamahine tāna tuhaʻa. Mai te haihai roa, parau noa atu ʻōna, ʻāhani ʻoe e tae ra ānei tō mātou perofeta, e ora ʻoe. Tātou i teie mahana, e aha te ʻevaneria e hōpoi, e parau ānei tā mātou te ʻĒtārētia rahi aʻe, tā mātou te mea faʻahiahia aʻe, ʻaita roa atu, ʻāhani tātou e faʻaʻite ra ānei te ora mure ʻore, tei roto ia Ietu Metia i faʻatataurohia. Te parau rahi ia tā Pauro i hōroʻa mai, ʻo i roto ia Ietu i faʻatataurohia. Ietu tei pohe, Ietu tei tiʻa mai, mai te pohe mai, tei roto iāna te ora mure ʻore. Nō reira, tā te Pīpīria hinaʻaro e fafau ia tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa. Te maitaʻi i roto i te oraraʻa i teie mahana nei, mea hau atu rā te reira, te parau ia nō te ora mure ʻore. ʻAita ānei ʻoe hinaʻaro ra i te reira? Mai te peu e tō tātou manaʻo haʻamau-noa-hia i roto i te mau maitaʻi o teie nei ao, terā oraraʻa māteriare, e ʻōtiʻa tōna. Muri mai te pohe, e aha tā tātou i tīaʻi ra? ʻAita hōʻē faufaʻa aʻe tā te mana, tā te mau tiʻamana o teie nei ao, ʻaita hōʻē faufaʻa tāna e fafau mai nō ʻoe, muri aʻe i tō ʻoe poheraʻa. Mea moemoeā noa, haere i roto i te vāhi tāmāraʻa, e pārahi ʻoe i ʻō roto i terā reva. Tā te Pīpīria rā e faʻaʻite mai, te ora mure ʻore, tei roto ia Ietu Metia, te tūtia tāraʻehara tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai. E hoʻi mai, te parau rahi teie nā te Pīpīria, e hoʻi mai Ietu, e tei roto ia Ietu te ora mure ʻore. Teie nei, tē ʻite atoʻa ra tātou te parau nō teie mau, tā te ʻorometua Freddy parau ra, teie paʻi mau tāvini, tō Naamana, rātou te haereraʻa mai. ʻO rātou tō te parau atu ia Naamana. Ei, ʻāhiri paʻi te parau tā te perofeta e ani mai iā ʻoe, e ʻohipa rahi paʻi ia rave. E ʻite ānei ʻoe tītau te reira mau rāveʻa, e noaʻa iā ʻoe te ora, teie mea ʻōhie roa. Tāmata noa atu. Teie nei, E ʻite ra tātou, tē vai ra te mau taʻahiraʻa tā te Atua e faʻaʻohipa i roto i te taʻata nei, ʻia nehenehe ʻia noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. E ʻaita atu ra e parau moʻe, ʻaita e parau ʻaro e vai nei, tei roto ia Ietu Metia i faʻatataurohia, Ietu Metia tei tiʻa mai, mai te pohe mai, e au tātou ʻia arataʻi te taʻata, ʻia haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou faʻaroʻo, e tō rātou haereʻa i roto ia Ietu, tā te Atua Metua i hōroʻa mai. Ioane pene 3 ʻīrava 16, te pūʻohu ia o te reira manaʻo rahi. Nō reira, tē vai ra te mau hiʻoraʻa, mai te vāhi atoʻa ra tā tātou e ʻite ra i roto i te mau puʻe ʻīrava nei, ʻia ora paʻi te maʻi o mea o Naamana. Te ʻohipa mātāmua tāna, e hoʻi nei i te perofeta, haʻamāuruuru te perofeta. Te reira tō te tahi vāhi, tē au tātou, ʻia ʻore ʻia haʻamoʻe. ʻIa maitaʻi mai tō tātou oraraʻa. ʻIa fāriʻi tātou nō ʻō mai te Atua ra te rāveʻa, te pāhonoraʻa, i roto i terā ʻere tā tātou e fārerei, roto i terā ʻati tā tātou e fārerei, ʻua ora anaʻe mai ʻoe i te reira oraraʻa, te reira maitaʻi e fānaʻo ʻoe i muri mai. Haʻamanaʻo tātou nō ʻō mai te Atua ra. Faʻaʻohipa atoʻa nei, e parau mau, e riro paʻi ʻoutou i parau mai iāʻu ē, ʻae, e haere ʻoe i te fare maʻi ra nā te Atua ia. Te tahi paʻi manaʻo e nehenehe roa mai. Haʻamanaʻo rā tātou, nā vai hōroʻa te ʻite, nā vai hōroʻa te ʻaravihi, i roto i te mau taote, nō te rave i tā rātou mau rapaʻauraʻa, nō te ārairaʻa, nō te rapaʻau, ʻia nehenehe tō ʻoe tino ʻia maitaʻi mai. Tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou te ora. ʻIa ora, e nehenehe tātou e fāriʻi i te reira maitaʻi i teie nei, e nehenehe atoʻa rā te fafau mai ra te Atua, terā ora mure ʻore, e vai ra, ʻia hoʻi mai Ietu, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Te reira te vāhi tāʻu e hinaʻaro ra, e ʻite atoʻa tātou pāʻatoʻa, tei roto ia Ietu i faʻatataurohia. Māuruuru e taeaʻe Anselme, i roto i teie mau hōhoʻa, tā tātou tei ʻore teie ʻāʻamu, mea rahi, mea nehenehe mau, mai te hōhoʻa. Parau teie tamāhine ʻāpī, e haere ʻoe i ʻĪteraʻera, e hiʻo i te perofeta i reira, e ora ʻoe. I roto i te manaʻo o Naamana, ʻua tiʻaturi, il avait cet espoir, ʻua tiʻaturi ʻōna ē, e haere ʻōna, e hiʻo nō te mea, i tōna oraraʻa, ʻaita ʻōna i rapaʻauhia. E haere ʻōna i reira. Terā rā, tae ra atu ʻōna i ʻō, tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻa ʻōna i mua i te ʻūputa o mea, ʻūputa ʻāua o Eritaia, faʻaue atu ra ʻo Eritaia i tōna taʻata, haere ʻoe parau iāna, haere hopu e hitu taime, i roto i te ʻānāvai, i Ioritana. Tē nā ʻō ra Naamana, e aha, ʻia, e aha, tē manaʻo ra vau, nō tōna tiʻaraʻa, e mea, e chef ʻōna, nō te hōʻē nūnaʻa, e taʻata faʻatere nō te hōʻē nūnaʻa, ʻua mātau ʻōna ʻia fāriʻihia ʻōna, hōʻē taʻata mana, tiʻaraʻa. Tiʻaraʻa teitei, voilà. ʻUa manaʻo vau ē, e haere mai ʻōna i mua iāʻu, perofeta Eritaia, e paraparau ʻōna iāʻu, e tāpeʻa ʻōna i tōʻu tino, e oti e pure ʻōna i tōna Atua. Il veut faire à sa façon, hinaʻaro ʻōna i te ora i haere mai niʻa iho iāna, nāna e faʻatere. Alors, mea ʻōhie roa tā te perofeta e parau ē, nō te reira, tōna parau, teuteu parau ē iā Naamana, ʻaita ʻoe e parau ē hōʻē ʻohipa ʻōhie roa, ʻite ānei ʻoe e rave. Nehenehe ānei ʻoe, Nevada, hōroʻa mai tō ʻoe mau manaʻo. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Clarita, tae noa atu i te mau manaʻo tō tātou taeaʻe Anselme i paraparau mai ra. ʻIa tae anaʻe mai hoʻi ra i terā vāhi tā ʻoe e faʻahiti ra nō teie paʻi, teie taʻata ʻo Naamana, mai tā ʻoe e parau ra, mai te huru e ʻāʻau teitei, teʻoteʻo atoʻa paʻi ia, nō terā paʻi tiʻaraʻa teitei tōna, e manaʻo ra ʻōna ē, nā te perofeta paʻi o te Atua e haere mai e tūturi paʻi ia i mua iāna, e ʻere rā mai te reira, tōna taeraʻa atu, ʻua tono mai te perofeta i te hōʻē tāvini, tōna tāvini, i haere atu e faʻaue atu ia. Ia, terā, tāʻu parau atu iā ʻoe, haere ʻoe i terā ʻānāvai. Teie nei, tē nā ʻō ra, e aha ia. E aha, i te haʻapaʻoraʻa terā ʻānāvai ʻo ʻAititioro, hōʻē hiʻoraʻa paʻi ia nō tātou i Tahiti nei. Te mea paʻi te papa, e te paʻi te, e paʻi te pura. E aha ia terā ʻānāvai ʻo ʻAititioro, paʻi roa te, e aha, i teie nei, haere atoʻa i ʻō hapū ē. ʻAe hoʻi, haere roa i terā ʻānāvai i Papenoʻo. E hōhoʻa paʻi, hōhoʻa paʻi e faʻaauraʻa nō tātou. ʻAita, e au iāna ʻia aha, ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai te perofeta. ʻA tahi roa, e haere ʻoe i hapū, e hitu taime. Te uiraʻa, ia, teie nei e hapū noa hōʻē noa taime, ʻo rā e piti aʻe taime ʻo mā, ʻo paʻi e te reira taime. ʻAita, te faʻaueraʻa, e hitu taime. Teie nei, ʻua hapū ʻa tahi, ʻa piti, ʻaita vau i mātere pērā i te reira taime, ʻia tae roa i te taime o te hituraʻa iāna i puha mai niʻa, i te hea i ʻua riro mai tōna tino mai te hōʻē tamariʻi ra mai te, tōna paʻi ia tino mā maitaʻi. Teie nei, te tahi atoʻa vāhi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te ʻāʻamu, terā paʻi te mea māramarama, te parau ra ʻoe, taeaʻe Anselme. E tē tupu nei te reira i tō tātou oraraʻa. Te taime, nō roto i te ʻĒtārētia, e ʻere nō roto i te ʻĒtārētia, ā? Tē faʻataehia nei rā te tahi mau pure, nō te tahi mau taeaʻe, mau tuahine ānei, ʻua hōroʻahia e rātou i te maʻi. ʻEre? Tē anihia nei te ʻĒtārētia, ʻia purehia nō terā taeaʻe ānei, ʻaore rā nō terā tuahine, nō te mea e maʻi rahi, ā, tē tupu nei iho iāna. E tē rave nei tēnā tuhaʻa, tē rave nei te ʻĒtārētia te reira tuhaʻa, tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. ʻIa tae rā i te taime e, ʻaita e parau roa nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa tae rā i te taime i ʻāfaro mai, e hiʻo na atu, te hiʻo ʻahuru paʻi i roto i terā faʻanahoraʻa tahito tā rātou i ora mai na. Nāhea paʻi i roto i te reira huru, e aha paʻi tā ʻoe pāhonoraʻa terā taʻata maʻi, i faʻaorahia mai te Atua, ā? Tā te ʻĒtārētia, tā tātou i tuʻu i roto i te pure, e ora mai hiʻo ʻahuru ʻoe i te taʻa faʻanahoraʻa. Mea nā ʻamana. ʻAita tōna tiʻaturiraʻa pāpū roa i haere, ā? E, nō te mea, mau manaʻo ʻōna i mea nā roto i terā faufaʻa tāna e ʻāfaʻi mai, nō te mea faufaʻa iāna i haere mai, mea rahi te mau mea tāna e ʻāfaʻi mai, e faʻanahoraʻa hoʻi paʻi ia te reira nā rātou i te reira tau. E nō te haʻapaʻo mai e, e hōroʻa paʻi nā mea, nā te perofeta, pupu nā te perofeta. E ʻua haere ʻōna e pupu, ā, nō te mea ʻua ora tōna maʻi, mea ʻaita rā te perofeta i fāriʻi mai te reira. Tē taʻa ra ia tātou. Tō tātou mau tahuʻaraʻa i terā tau, ʻaita terā ʻāʻau e hoʻohia. ʻIa hāmani ā te mau tahuʻa rāʻau i tā rātou mau rāʻau nō te faʻaoraraʻa i te maʻi o terā taʻata, ʻaita rātou e faʻaʻohipa ia ʻoe i terā rāʻau Tahiti. Mea hōroʻa noa, nō te mea, nō roto mai te rāʻau i te nātura, tā te Atua i hōroʻa te māramarama i roto i te reira mau tahuʻa rāʻau i te reira tau, ʻia nehenehe terā mau taʻata maʻi ʻia faʻaorahia i tō rātou maʻi. E te mahana paʻi, ʻo tauihia, ʻati rā paʻi ia. Terā riʻi paʻi te mau manaʻo, tuahine Clarita. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻaravaʻi nō tā tātou paraparauraʻa i teie mahana. Te reira te vāhi maere, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna e aha, e pape, mea mā te pape i tōʻu fenua, i te one nei haere reira e hopu ai, ʻua manaʻo noa ra ʻōna e te hopuraʻa i te pape, e reira tōna rēpera e mā ai. Tei roto i te faʻanahoraʻa, ʻia auraro ʻōna. Mai te mea rahi roa tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nehenehe atoʻa vau e rave mai terā, e faʻaroʻo hoʻi tāʻu, nehenehe atoʻa vau mai terā, mai terā, 10. E ʻere paʻi mai te reira. Tā te Atua e tītau mai ra iā ʻoe, terā tā ʻoe e rave, terā tā ʻoe e auraro. Tē nā ʻō ra haere atu ra ʻo Naamana e tōna riri. Faʻaʻite ra ai ʻōna, e taʻata mana ʻōna, e taʻata teitei ʻōna. E, taeaʻe, mea te ʻorometua Tāputu, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? ʻOia, māuruuru maitaʻi ā, faʻatātā hoʻi paʻi e te tāmateʻi ra iāʻu paʻi te mau paraparau e haere ra, huru e, ʻia parau na teie taʻata ʻo Naamana, e ʻere ānei ʻo ʻĀpana, e ʻo Farapara, nā pape tāmāte Tora, tei hau i te maitaʻi i te mau pape atoʻa i ʻĪteraʻera, faʻatātā paʻi te haere paʻi ia tōna manaʻo i niʻa i te parau nō te pape, tei roto paʻi i te pape, te parau nō te ora, e pape manamana paʻi nā te ʻaita, ʻāre i roto i mea, ʻāre i roto i mea, i Ioritana, noa atu ā ia te pape Ioritana, e ʻere mai terā roa i ʻō, e ʻere rā te reira, mai te reira tā ʻoe parau e tuahine Clarita, hōʻē ā terā mau taʻata atoʻa i pātihia e te ʻōfī i roto i te mētēpara, parau atu ra Mōte, hāmani ʻoe i te tahi ʻōfī, veo, e tāʻamu ʻoe i niʻa i te tahi rā faʻateitei, e parau atu i terā feiā tei pātihia, tei ʻore e pohe, e hiʻo i niʻa iho. ʻAita te feiā ra i parau, e parau mai, e mea nā, e ʻōfī, e ʻōfī veo e hana e tua, ʻaita terā feiā, tei faʻaroʻo, tei auraro, te reira te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai ra, teie faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e te haʻapāpū ra ia te ora o te mau taʻata atoʻa, e ora te mau taʻata atoʻa, nā roto i te faʻaroʻoraʻa atu, e te auraroraʻa atu, haʻapāpū paʻi te reira faʻaroʻo i te Atua e parau mai ra, nō te haʻapāpū e terā, e parau na Ietu, ʻua oti te pāpaʻihia, ʻo pāpaʻihia mai terā, mai terā, te auraʻa te faʻahaere noa ra, i niʻa ia Ietu, i niʻa i te Atua, nō te faʻaʻite hoʻi paʻi e te ora, terā Atua, tā ʻoutou i faʻaruʻe, e Atua maitaʻi roa. Teie nei, e te parau atoʻa ra tātou nō te parau paʻi nō te hara o te hōʻē taʻata, e ʻua pure paʻi e te ʻĒtārētia taʻatoʻa e oti e ora mai nei, e ʻua tūʻatihia ia te reira ora i te Atua o tei faʻaora mai, o tei faʻaroʻo mai, i te pure a te ʻĒtārētia, e teie, e te taʻata e hara atu, Faʻatāpapa paʻi ē, te mea nā te pāhonoraʻa e roaʻa mai i roto paʻi ia tātou, e hara ʻoʻo ia te roaʻa mai, ā, terā rā, tē ʻite ra tātou e te Atua rā i tōna pae, nō te mea e aroha te Atua i roto i tōna rito paʻi, ā, eʻita te Atua e taui i tōna huru, e aroha noa hoʻi te Atua, e hinaʻaro noa hoʻi te Atua i te taʻata ʻia ora, ā, e tae roa atu i te pae hopeʻa, e mai te peu noa atu te reira taʻata ʻeita e ora, nāna hoʻi e ʻonoono noa, nō te mea te faʻaotiraʻa nō te ora mure ʻore, nō te pohe mure ʻore, nā te taʻata te reira e faʻaoti, ā, e nā te Atua, tō te Atua hinaʻaro, tē nā ʻō mai ra, ʻa rave i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe, e te reira faʻanahoraʻa i te reira maitaʻi, nā te taʻata e faʻaoti, ā. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hoʻi mai ra ʻoia e tōna atoʻa ra mau taʻata, i taua taʻata nō te Atua ra. E ʻua haere ihora, ʻua tiʻa mai ra i mua i te aro o te taʻata nō te Atua, ʻo Eritaia, ʻua nā ʻō mai ra, inaha, ʻua ʻite atu ra vau ē, e ʻaore roa e Atua i te ao atoʻa nei, maori rā i ʻĪteraʻera nei. E teie nei, teie tāʻu parau iti iā ʻoe na, ʻa rave mai ʻoe i te tahi taoʻa iti i tō tāvini nei. Ā, tē ʻite ra ia tātou ā, nā mua atu ā, ʻaita ia tōna e riri naʻinaʻi ia nō te mea ʻaita ʻo Eritaia, ā, i haere taʻata roa mai, i haere taʻahara roa mai, tono mai te hōʻē tāvini, e faʻatāpapa ia i roto i tāna hiʻoraʻa, ʻaita e tuea ra, ā, te tiʻaraʻa o teie tāvini, e tōna tiʻaraʻa, tōna tiʻaraʻa hanahana, ā, faʻatāpapa ānei ʻo Eritaia ra, mea huru faito. I teie nei rā, ʻaita ʻōna i parau noa hia e hōʻē parau, ā, i roto paʻi i te ʻohipa tā te Atua i rave, i roto i te ora tei noaʻa mai iāna, ʻua tē taʻa ra ia tātou ē, nāna iho hoʻi e haere atu ra, nāna iho roa paʻi, e ʻere mea faʻaue faʻahou nāna. Tē ʻite ra paʻi tātou inaha ē, te maitaʻi o te Atua, e te taʻata e hiroʻa i taua maitaʻi ra, ʻia faʻatūʻati paʻi ʻōna teie ora, teie maitaʻi, nō te maitaʻi rahi o te Atua, te tātou, te itoito paʻi e roaʻa mai. ʻIa haere atu ʻōna i te taʻata nō te Atua ra, te riro ra i te reira mai te haʻamaitaʻiraʻa tāna i te Atua, e faʻaʻite atu ra paʻi ia i te tāvini nō te Atua, tē māramarama ra tātou ē, e haʻamāuruururaʻa teie nāna i te Atua, i niʻa i te tāvini nō te Atua. E hiʻo ra ia tātou ē, terā ia te ʻohipa tā te Atua, e roaʻa i te hōʻē taʻata, ʻo tei auraro i te Atua, ʻo tei faʻaroʻo i te Atua, e ʻite ʻōna i te hanahana o te Atua, ʻite ʻōna i te maitaʻi o te Atua, ʻo tē hōroʻa mai te itoito i roto iāna, i terā mea e ʻore roa iāna i mūtaʻa iho ra, e roaʻa roa iāna i teie nei. Fātata atoʻa hoʻi ia te reira, atoʻa hoʻi te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai ra, nō tātou paʻi i mua, i te mau mataʻu tā tātou e mataʻu nei e haere paʻi, nā hea parau na, ʻia haere paʻi ē, nā hea parau e fārerei i te mau taʻata mana, nō te mea tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, te auraʻa ra, tē ʻite ra tātou atoʻa i tō tātou paruparu, e tē ʻite ra tātou e au tātou ʻia tae i niʻa i terā faito, tei roaʻa i te hōʻē taʻata, ʻo tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei ʻite i te maitaʻi o te Atua, e te hanahana o te Atua. Teie nei, i muri iho paʻi i tēnā ora, i roto i te ʻīrava 16, ʻua parau atu ra rā ʻoia, tē ora nei Iehova, tāʻu e tiʻa noa i mua i tāna aro, e ʻore au e rave. ʻUa parau atu ra paʻi ʻōna ia Eritaia, e rave paʻi i te taoʻa hōroʻa, ʻaita rā ʻo Eritaia i rave noa aʻe i te hōʻē noa aʻe. E tae mai ra tātou i roto i te ʻīrava 17, e faʻanahoraʻa paʻi ia tā teie taʻata ʻo Naamana e tuʻu atu paʻi i mua paʻi ia Eritaia, mea pāpū maitaʻi ra, tāna i faʻaoti i roto i tōna ʻāʻau, e haʻamori ʻōna i te Atua nō ʻĪteraʻera, nō te mea ʻaita atu e Atua parau mau, nō terā Atua e arataʻi ra ia ʻĪteraʻera. ʻĪrava 17, nā ora, ʻua parau mai ra Naamana, eʻita ānei e tiʻa ia ʻoe ʻia hōmaihia mai tō tāvini nei te tahi māʻa repo, e tei aha ai nā ʻātini e piti nei, e ʻore hoʻi tō tāvini e hōpoi faʻahou i te tūtia tāuahi, e te tūtia atoʻa i te mau atua ʻē, maori rā ia Iehova anaʻe ra. Tē ani ra paʻi ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa, nō terā faʻaotiraʻa tāna i faʻaoti i roto i tōna ʻāʻau ē, ʻo Iehova anaʻe te Atua tāna e haʻamori, mai teie atu nei. Terā rā, tē ʻite atoʻa ra tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa e vai noa ra, i roto paʻi i tōna, tē ui ra ia tātou, nō te aha paʻi ia e ani roa ai i te tahi repo nō ʻĪteraʻera iho, ʻia haere anaʻe atu i te fenua ʻArama ra, e uaua paʻi ʻōna i te repo, e faʻariro ʻōna mai te tahi fata i niʻa iho i te repo, ʻua huru e te ʻĪteraʻera noa ia paʻi ʻōna, e riro ʻōna haʻamorihia i te Atua tāna i fārerei, e Atua nō ʻĪteraʻera mai. Te tahi mau manaʻo tā tātou, nō te mea e manaʻo ā tō muri mai, e tā tātou e hiʻo, e tā tātou e tāpeʻa mai, e aha ia te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai ra ia tātou. Hau roa atu, nā roto i terā pāhonoraʻa tā Eritaia e parau ra, ʻia haere ʻoe, mā te ora. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama mai te ʻorometua Freddy. Te vāhi ʻoaʻoa rā, i muri aʻe, tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ʻo Naamana, tē ʻite nei au i teie taime, e ʻaita e Atua taʻa ʻē atu, ʻoia hoʻi te Atua, terā Atua e vai ra i ʻĪteraʻera. I teie, teie nei, e ani ai ʻōna i teie repo, manaʻo ra ʻōna, e rave ana ʻōna teie repo ra, e haʻavāʻi ʻōna i tōna fenua, nō teie repo ʻōna nehenehe e pūpū i te tūtia, nā terā, nā tō tātou Atua. Manaʻo ra ʻōna te reira, te vāhi faufaʻa, nō te mea i tōna fenua, faʻaeahia ra e ana, mau feiā haʻamori i Toroa anaʻe. E aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Sam, te mea, nō te mea te hinu tō miniti tō e tātou. ʻOia mau, te tuahine Clarita, te mea faʻahiahia te hiʻoraʻa tō Naamana, terā hōʻē taime, e parau mai te perofeta iāna, e tē haʻapāpū ra i roto i te Pīpīria, ʻaita te perofeta i tiʻa mai i mua iāna. E te parau mau ra, ʻaita ʻōna i ʻite atu i te perofeta. Terā, tātou paʻi i teie mahana. ʻAita ānei tō tātou e tīaʻi ra, e faʻaue mai te perofeta iāna, rave terā faʻanahoraʻa. I te reira noa taime, ʻaita ʻōna, roto mai tō tātou feruriraʻa, ʻite paʻi e tano. E au roa tātou ʻia ʻite hōʻē ʻohipa faʻahiahia, ʻia ʻite roa paha hōʻē temeio, i reira tiʻaturi ai. Terā, nō tātou teie mahana tāʻu uiraʻa, te Atua, ʻaita tātou e ʻite nei. E teie rā te Atua, tei rotopū te Atua ia tātou. E tē paraparau mai nei te Atua ia tātou, nā roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, Pīpīria. ʻUa tiʻaturi ānei tātou i teie parau i hōroʻahia mai, teie parau i pāpaʻihia mai? Terā, ʻaita tātou i ʻite atu ra te Atua, mea tē parau mai nei rā te Atua ia tātou, ʻa rave i terā faʻanahoraʻa e ora ai. Terā, hou rā, hou ʻa tupu ai te faʻaoraraʻa a te Atua, e aha tōʻu huru? ʻUa tiʻaturi ānei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo, ʻua haere ānei tātou mā te auraro, te parau i parauhia mai? ʻAhiri ʻaita te mau tāvini, tei nā muri mai iā Naamana. Nehenehe paha ʻōna e hoʻi roa atu i tōna fenua, ʻaita te ora e roaʻa mai. Terā, ʻia ʻite rā ʻōna tōna ora, tōna tāmāraʻahia, e muri aʻe te temeio, i reira e tiʻaturi ai. ʻAita ānei tātou i roto i te reira faito i teie mahana? Te parau mau, te Atua, tei pihaʻi iho ʻōna ia tātou i te mau taime atoʻa. Haʻamanaʻo i terā aho tā ʻoe e huti ra. ʻIa haere mai ʻoe i te poʻipoʻi. Terā mata tō ʻoe e mātaʻitaʻi atu ra, nā atu ra e haʻati mai iā ʻoe. Tō ʻoe tariʻa e nehenehe ʻoe e faʻaroʻo i tā ʻoe mau fētiʻi tamariʻi. Te reira mau mea atoʻa. Nā vai hōroʻa mai, nā te hōʻē tiʻamana o te fenua nei hōroʻa mai? ʻAita roa atu. Nō ʻō mai te reira te Atua ra. Te Atua tei poiete te raʻi, te fenua, te ʻī atoʻa i niʻa iho, e tae roa mai iā ʻoe te taʻata nei. Nō reira, e aha paha tātou e faʻaea noa mai iā Naamana. Te mea paʻi, e ʻite roa i te oraraʻa ra, ʻaita, ʻaita te Atua tē vai nei. ʻOia mau rā, haʻamāuruuru rā tātou Pīpīria, ʻaita tō te reira ia tātou, ʻia ora anaʻe mai tātou, ʻa fāriʻi e tē vai ra te Atua. ʻIa ʻite tātou te ora, te maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻa fāriʻi anaʻe, nā te Atua te reira e hōroʻa mai, terā Atua tā ʻoe e ʻore e ʻite atu ra i tō ʻoe mata. Pea tei pihaʻi iho rā ʻoia iā ʻoe. Nō reira paha te Atua e nā mai, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻĪteraʻera. Nō te mea, te ʻĪteraʻera, e vai ʻōna i roto i tōna poro. ʻIa ātea ʻoe i terā ʻĪteraʻera, ʻia taui ʻoe i tō ʻoe fenua, ʻaita ʻoe e ʻite faʻahou mai iāna. ʻĀreʻa rā te Atua, te vāhi tere ra ʻoe. Tere noa atu ā ʻoe tō ʻoe tere ʻati tiʻa i teie nei ao. Te vāhi atoʻa tā ʻoe e haere, te reira te Atua. Te taime ʻoe e fifi ai, nehenehe ʻoe e tiʻaoro iāna. ʻIa vai te reira faʻaroʻo, te reira tiʻaturiraʻa, e nō mea Naamana, e muri mai te ani ra ʻōna, e terā tiʻaturiraʻa, tā e parau ra e huru i tō paha, terā tumu fenua. E rave roa paʻi te repo nō ʻĪteraʻera. E hia pūtē repo teie nā te ʻāteni i amo. ʻIa tae ana i ʻō, e ʻua haere ʻōna nei e puʻe repo ra, nō ʻō mai ʻĪteraʻera, tē vai ra tiʻaturiraʻa. E parau mau rā te reira vāhi, hōʻē atoʻa taime te ani atoʻa ra, te piti o te aniraʻa a Naamana, nō te mea i hoʻi ra ʻōna i tōna fenua, e au ʻōna ʻia ʻāpeʻe i tōna fatu. ʻOia, te ariʻi ia, te ariʻi nō Arama. ʻŌna e tāvini nō ʻōna, e raʻatira faʻehau nō ʻōna. Tē nā ʻō ra, te tahi taime, nāna e arataʻi teie taʻata nei, roto i tāna haʻamoriraʻa, e te ani ra ʻōna e mea i te perofeta, ʻai, e tiʻa atoʻa paʻi te Atua ʻia faʻaʻore mai tāna hara, nō te mea, mea tītauhia ʻōna ʻia rave i te reira taʻahiraʻa, e ʻaita ʻōna e taʻa ra e nāfea ra. Haʻamāuruuru rā tātou i te mea, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, roto i te ʻīrava 19. Mau Ariʻi 2, pene 5, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, ʻa haere mā te ora. Teie, e tāmau ā ʻōna terā ʻohipa, terā haʻamoriraʻa ʻĪtero. Mea e tāmau rā, e aha te mea faufaʻa rahi nō Naamana, te hōʻē ia taime nōna ʻia nehenehe ʻia pāpū iāna te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e nehenehe ʻōna haʻapaʻo maitaʻi atu ai. Tātou atoʻa teie mahana, ʻua ʻite riʻi mai paha tātou te tahi vāhi, te parau tā te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou, ʻa haʻapaʻo i te reira, nō te mea nā ʻō mai te Atua ra. ʻOre noa atu ā tō ʻoe mata e ʻite atu i te Atua, tē paraparau mai nei iā ʻoe nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tē piʻi ra te Atua ia tātou. Te manaʻo tō, te vāhi. ʻĀmene. Tē tae ra tātou nei te mau manaʻo riʻi hopeʻa o tā tātou paraparau i teie mahana, hōʻē noa rā mea ʻeiaha e moʻe ia tātou. ʻAuaʻe maoti te tamahine ʻāpī, te tāvini tamahine ʻāpī, jeune fille, i parau i tōna raʻatira ia Naamana, nō te haere i ʻĪteraʻera, i ʻite ai ʻo Naamana i te parau nō tō tātou Atua. E ʻere ānei, e ʻere ānei te vāhi ʻoaʻoa te reira. Mau manaʻo riʻi hopeʻa e taeaʻe Nevada, hōroʻa atu ia ʻorometua Freddy ra, e oti nō te faʻaoti mai tā tātou pure hopeʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Tara. Māuruuru maitaʻi atoʻa tātou i faʻaroʻo mai i te mau parau atoʻa. E tā mātou atoʻa i te pū rātio nei, te tiʻaturi nei, e riro atoʻa te reira mau parau e tauturu ai ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe te Atua e tauturu e haʻamaitaʻi mai ʻoutou, mai tā te tuahine Clarita e faʻahiti ihora. Māʻiti na te Atua i te hōʻē tamariʻi, te reira hoʻi ia tāna i māʻiti nō te ʻāfaʻi i te ʻevaneria. ʻAita e faʻataʻaraʻa i te tiʻaraʻa, terā taʻata i niʻa roa e ariʻi ʻōna, nehenehe atoʻa te Atua e māʻiti i te reira taʻata. Teie nei rā mahana, ʻua māʻiti mai te Atua i teie tamahine iti, te poʻotiʻi iti, nō te hōpoiraʻa i te ʻevaneria, ʻia nehenehe terā taʻata, terā fatu tōna, ʻia nehenehe e faʻaorahia i tōna maʻi, ʻeiaha noa i te maʻi pae tino, i te maʻi pae vārua atoʻa ra. Terā noa te tahi mau manaʻo, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te hora faʻaotiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi, huru e te vāhi tā e tāpeʻa atoʻa mai ra i te pae hopeʻaraʻa, terā paʻi ia parau i tā teie taʻata ʻo Naamana, ʻia hoʻi rā vau i tōʻu fenua, tē vai nei tōʻu ariʻi, e tōʻu ariʻi tē haʻamori nei iāna ʻōna i toro, e ʻo vau, e au paʻi vau i ʻāpeʻe iāna, ʻia piʻo noa atu ʻōna i raro, e piʻo atoʻa paʻi au, e tā mea nā paʻi ia, tā Naamana e parau ra, ʻeiaha paʻi te Atua i faʻahapa mai ia Naamana, nō te mea tāna faʻaotiraʻa i roto i tōna ʻāʻau, te Atua hoʻi ia. Tē parau atu ra ʻōna i teie parau, i te taʻata nō te Atua ia Eritaia. ʻĀreʻa paha tātou i teie mahana, e parau hoʻi paha ia tātou, ʻia roa atu ʻoe e tūturi faʻahou, ʻia roa atu ʻoe e piʻo faʻahou i raro tō ʻoe aro, nō te mea ʻua fāriʻi ʻoe i te Atua, e te pāhonoraʻa ra a te perofeta o te Atua, ʻo Eritaia, tē nā ʻō atu ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, ʻa haere mā te ora. E te auraʻa ra, ʻaita paʻi ʻōna, ʻia au i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra, te mau tātararaʻa, ʻaita paʻi ʻōna e nāhea ra, e faʻahepo ra, te auraʻa ra, tē fāriʻi ra ʻōna, ʻia au i tā teie taʻata ʻo Naamana i ʻite, e i fāriʻi i teie taime, te vāhi maitaʻi ra, i te mea ʻua fāriʻi ʻōna i te Atua, e nā te Atua ia i roto i tōna tereraʻa i muri mai, e arataʻi marū noa iāna e tae roa atu i te hopeʻa mai terā taʻata atoʻa ra, ia Korenerio, ʻua ʻite ʻōna, ʻua haʻamori ʻōna i te Atua, ʻua tono rā ʻōna i te veʻa, nō te tiʻi ia Petero, ʻia haere mai ʻo Petero, e arataʻi ai iāna i roto i te taʻatoʻaraʻa o te haʻamoriraʻa mau, te oraraʻa mau i roto i te Atua. Tē nā ʻō atoʻa mai ra paʻi ē, hōʻē ā tātou atoʻa, tē ʻite ra tātou e te tahi, i te ʻāpī roa ra, te mema tāmau roa ra, ʻua fāriʻi ra ʻōna i te Atua, ʻaita rā te mau, te taʻatoʻaraʻa o te mea e au ʻia orahia e te hōʻē taʻata Teretetiano i roaʻa atu ra iāna, haere marū noa ia tātou, ʻeiaha roa atu tātou e faʻahapa noa ra, e faʻahepo noa i te reira taʻata. Te tahi paʻi ia manaʻo tāʻu e ʻite mai ra, i roto i teie parau, tā te tāvini o te Atua e parau atu ra i teie taʻata e fāriu ʻāpī roa hia mai i roto i te Atua. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e ʻia tauturu mai tātou i roto i te roaraʻa o te mahana, i roto i te mau parau atoʻa tā tātou i faʻaroʻo iho nei, te maitaʻi ra o te Atua, e tā te Atua mau rāveʻa, ʻia faʻaʻohipa, ʻia nehenehe tōna ʻia ʻitehia mai. E fāriu atu ai te taʻata iāna. E pure tātou i te Atua, ʻoia mau e tō mātou Atua, e i roto i te roaraʻa o tā ʻoe faʻaʻiteraʻa ia mātou, ʻeiaha noa i te mahana, i roto i te taʻatoʻaraʻa o tā ʻoe parau, ʻoia hoʻi tē faʻaʻite mai nei ʻoe i tō ʻoe huru mau, e Atua maitaʻi roa, ʻo tā ʻoe i haʻapāpū mai nā roto i tō ʻoe tonoraʻa mai i tā ʻoe tamaiti ʻōtahi e ʻaita atu, ʻua tono mai ʻoe iā ʻoe iho, te taʻatoʻaraʻa o te mea maitaʻi atoʻa tā ʻoe e vai ra, ʻua hōroʻa mai ʻoe i te reira nō mātou. ʻia ora mātou, ʻia au i terā manaʻo tō ʻoe, ʻia ora. E Atua ora ʻoe, e Atua o te hinaʻaro mai nei te hau, te ʻoaʻoa, nō mātou, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamaitaʻi tō mātou mau taʻata tupu, tei faʻaroʻo mai tā ʻoe parau. Tauturu te tahi e te tahi, i te vaiihoraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi, haʻamaitaʻi roa ia mātou, nehenehe atu e mātou i te hea mai e ʻoe i mua i tō ʻoe aro, e feiā, e mau tamariʻi maitaʻi roa, e te hapa ʻore, e te pōraʻo ʻore. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei, fāriʻi aroha mai ia mātou e tā mātou pure, faʻataʻa ʻē ai tā mātou mau hara atoʻa, tō mātou i hinaʻaro, e tā mātou e ani atu nei ia ʻoe, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō Tamaiti here, ʻo Ietu Metia, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. E ʻōmene. ʻĀmene. ʻĀmene.